Изеннер, Надежда Афанасьевна. Изеннер. Пӱӱл Хакасиядағы чайаачылар туразы наа ла пас пастапчатхан оол-хыстарны тӧртінҷі хатап чыып алды. Пу тоғыс че хаҷаннаң пасталған и хайди ол парча? 2014 чылда пастағы чайаачыларның лагері иртірілтір. Ол республикадаң нинҷе-де чиит оол-хыстар даа чыыл полғаннар. Паза пістің илбек саблығ писательлер оларнаң хада тоғынғаннар иң пастағызын. Аның соонаң ол лагерь пістің тоғызын узарат сыххан, кӧмес кӧп арах палалар чыып сыххан, паза тоғызын илееде илбек арах итіп пастап сыххан. Пӱӱл тізең пасха регионнардаң палалар чыылыстылар. Анзы ӧріністіг, чахсы, тоғызыбыс ӧсче. Чайаачыларыбыстың писательлернің аразынға хозылчатханы ӧріністіг пілдірче. А пасха регионнардаң чииттері че ниме таныхтапчалар, хайдаң килгеннер олар, кемнер олар, олардаңар чоохтап пиріңер. Ікі пала Томский областьтаң килген. Че піс оларды пала тіп адапчабыс. 18 частаң 35 часха читіре, кӧбізі 30 часха чит париткен, че пістің чоох аразында олар палалар ла полча. Ікі пала Томский областьтаң, паза пір чиит чайаачы Минусинск городтаң. Уғаа чӧпсін парғаннар, ӧрінчелер иди хығырғанға. Матап ізеніп чоохтан парғаннар, пазағы чыл пазох хығырарыңар пісті, хынығ, кӧп ниме, наа ниме ал полдыбыс тіп чоохтанғаннар. Ну, ізенчебіс, иди полар анаң андары, кӧп арах чииттер чыып одырарбыс, тоғынарбыс, туза, піске туза, оларға паза туза полча. Пӱӱл лагерьнің тоғызында нинҷе кізі араласты? А паза оларны піди алалынҷа кӧрзе, кем пастағызын, кем ӱзінҷі алай тӧртінҷі хатап? Пӱӱл чииттердең 14 кізі араласхан. 14 кізі анда лагерьде пастағы кӱннең сығара халғанҷы кӱнге читіре чуртааннар. Анаң тоғыс ӱгретчі писательлер, оларнаң хада тоғынғаннар. Че писательлерді піс пастап ікі хонаа апарғабыс, анаң ікінҷі хоза кізілерді пазох ікі хонаа апарғабыс, иди алыстырыбысхабыс оларды кӧмезіг. Пастағы лагерьдең сығара пӱӱлгі лагерьге читіре чылдың сай араласчатхан анда ӱс кізі полған. Анаң пасхазы прайзы пастағызына. Пу лагерьге пістің чииттернің аразында чиит наа ла тоғынып пастапчатхан, хоос произведениелер пасчатхан палаларның конкурс иртірілче республикада. Ол конкурстың утып алғаннары, лауреаттары пу литературный лагерьге парчалар. Паза кӧрзебіс, пастағы паза ікінҷі орынны ол конкурста 14 чылдаң сығара араласхан палалар утып алғаннар. Аннаңар сағынчам, туза полчатыр. Оларның устары ӧсче. Паза лагерьзер ікі стипендиат парған. Чылдың сай ікі стипендия пирілче чиит чайаачы устарға литература саринаң. Ол пістің республиканың пазының стипендиязы. Ікі стипендиат, ну, хомзыныстығ, ікізі орыс тілінең пасчалар. Пахтаев Василий паза Акатова Светлана. Республиканың пазының стипендиязын алары улуғ конкурс полча. Парчан республикада. Аннаңар чахсы, пылтыр паза алнындағы чыл ол стипендияны ідӧк литература лагерінің араласчылары утчаңнар. Пӱӱл пасха палалар утып алдылар. Анзы хайдағ-да ізеніс пирче, анаң андары ӧзербіс, анаң андары пістің хоос литература ӧзер, чииттер хозыларлар, писательлер пірігізінге наа кӱс кірер тіп сағынчабыс. Пір хакас драматург Сергей Чебодаев араласхан, паза хакас тілінең кибелістер пасчатхан Ольга Казагашева, Алтай районнаң араласхан. Тӧӧ Чоғархы аалда саңай хакас тілінең чоохтасхан чон. Андар парза, ирік чох хакастазарға килісче оларға. Уғаа туза. Мынаң андар сағыстар парох, саңай хакас тілінең не пасчатхан палаҷахтарды чыып алып, андар кир кӧрерҷік. Литература лагері 5 кӱн иртче, вот пу 5 кӱн аразында че нименең айғасчалар пу чиит авторлар? Пӱӱл литература лагері 5 кӱн полды. Лагерь тузында оларның аймах пасха мастер-класстар, семинарлар, пока паза ӱнетін тоғынҷаң тоғыстар иділген оларның. Алынҷа хакас тілінің драматургиязын, алынҷа хакас тілінің кибелістері, паза орыс тілінең хайди пазарын, паза ойыннар хайди турғызарын. Пу тоғыс соонаң че кибірлі оларның чыындызы чарых кӧрче, пӱӱл ол полар ба? Иділер бе? Я, я, тоғыс алғлап алғаннар. Пастағы сентябрьға читіре олар піске наа тоғыстарын ағыл килерлер. Пу литературный лагерьде тоғынып пастабысхан киректерін, анаң піс чыынды сығарчабыс, чииттернің чыындызын. Ол чыынды пӱӱл ікі тілдең сығар. Амға теере пір ле орыс тілінең сығарҷаң оңдай полҷаң. Че пӱӱл оңдай таап алғабыс. Паза ещё Ағбанда сығарылча литературный журнал, «Абакан» тіп адалча. Ол журналға дӧк кирілерлер. Че чыындыда пасха тоғыс полар, журналда пасха. Минің сағынчам, уғаа улуғ кирек ол, паза уғаа улуғ полызығ чииттерге, постарынға. Ну, піди тиксі алза, че литература лагерінің тоғызын че хайди паалапчазар? Пӱӱнгі кӱнде пу пасчатхан чииттер тың на пілдірбинчеткенде, алай олар постарын аспинчеткенде, ол туза полар, я? Уғаа туза, ниме ол, лагерь тоозыл парғанда, олғаннарнаң хада чоохтасхабыс, чииттернең хада. Прайзы піріктір чыылыс полғабыс, культура министерствоның кізі полған, тыңнапча, ӱнетін тыңнирға килген олар, ниме читпин парған оларға, алай ниме саба полчатхан. Піди чоохтасханда, кӧбізі чииттер тіпчелер, 5 кӱн асхынах. Ну, оңдай полза, ырарах иртірібізерге чарирох ол лагерьде. Паза чииттерге теория читпинче. Хакас литератураның теориязы, аны ухаанҷылар иртірерге киректер. Паза мировой классиканың теориязы читпинче оларға. Школада паза институттарда хайзын пілістер пирче, чайаачы осха ол асхынах. Аннаңар пазағы чыл аны хозарбыс піс. Оңдай полза, хозарбыс. А піди че пу Михаил Еремеевичтің че тӧреен-ӧскен чирінде мындағ лагерь тӧстел парғаны оларға че хайди пілдірче, кӧңнілерін кӧдірче бе, аның чайаачы чолынаң улам тирең таныс поларға кӱстенчелер бе олар, ниме сизінчезер? Піди сизінгенде хайди тіпчелер олар, пу Михаил Еремеевич Кильчичаковтың тӧреен чирі уғаа кӧп чайаачы устар кӧріткен чир тіп адапчалар олар аны. Таңнастығ ниме. Паза ол литература музейінде Михаил Еремеевичтің тыт ағазы ӧсче. Килкім, улуғ ағас ам даа хазых ол, кӱзі ам даа кӧп. Чииттер ол ағас ибіре чӧрчелер. Тіпчелер, че талан пиріңер, чайаачы ус хозылзын. Анаң паза тіпче, хайди таңнапчалар олар, тайға чағын анда. Олар тайғазар ӱр нимеске пар, чӧр пар килгеннер. Аарлар тутчаң чирлері чӧргеннер. Ол аарларнаң хада айғасханнар. Наа ла катайланған мёд чіп кӧргеннер. Анаң полчатпаҷаң ма, пазох килерібіс килче. Анаң мынаң андар сағынғанда, ол Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң адалған музейде, анда чуртаҷаң ибҷек пар. Чиит чайаачы ползын, алай уже саблығ чайаачы ползын, андар парып тынанарға парзалар, тоғыстары хатап ӧс сыхча. Орыс тілінең тізе, вдохновение килче оларға. Таңнастығ, орта чирде турчатыр ол музей. Алғыс ползын, Надежда Афанасьевна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн. Пу литература тоғызы мынаңар тӱзімніг ох парып одырзын. Анымҷохтар, паза тоғасханҷа. Анымҷохтар, алғыс ползын.